Salam. Selamat hari Minggu ma di Akadamang doho dainang. Minggu ta sadarion ima minggu na paduahon dong Trinitatis. Namar lapatan hasitulu sadaon ni debata. Do tema ni minggu ta dapotan hapitoran marhite hapor seaon. Anggiat manian marhite parminggota sadarion taruli hita dame na sumurong na siya debata nagabe buanot tay tuganub inganat tabi atong taparade marohata lau mamuji debata marhite parminggota sadarion tapaket kita asa marhahohomon mahita. Amin. Tapuji Tuhata, arede hita sian buku ende nomor 112 ayat sada sahatu ayatul. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na manupalangit dohot tanaon. Amen.
Sungononin na Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori, manguludo di bahen ni sihohot na marhapor siyaw, alayang go dihalak parjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, odo mangurupi hami uju hubolus hami parukilon dohot hasusaan. Ukap marohanami, asa tarbain hami makatindakon dohot makamuliatehon asiniroham di ngulu nami. Marhitihata dohot pambahinan nami, patugu maha porsyaon nami sahatu ujung ni ngulu nami. Asa gabi panean hami di ngulu si saliling-liling na pinaradem di saluhut akka na porsea tuho. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pundul maham. Tabegema porsian ina parari Kamis.
Maredehita sian buku ende nomor 210 ayat 1 ayat 2. Huriani tuhata, hatani debata nagabi patujolo, jamita di mingguta sadarion, imana tersurat di Panurirang Habakuk, bindu 2 ayat 1 sahat rodi ayat 5. Panurirang Habakuk bindu 2 ayat 1 sahat rodi ayat 5. Asa tajahama margati soring. Songonon ma hatani tuhata. Saya nasitong do jupang panurirangoni. Di atas panatapakku doho jongjong. Jala tindang ahu tu partano batuan. Jala manatap-natap ahu marnida manang aha sidonon na tu ahu. Jala manang aha alusna taringot tu alu-aluku. Asa takas terjaha nang pamulus. Ay taringot tu tiki sogot dope pangukaponi. Jala hapogan mariahi ujung. Jaladang margabus. Tung surape lumemba. Say pay may mamay. Ay say narodo sogot. Dang tagamon tartading. Idama natel do ibana. Dang tigor rohana di bagasan. Alay yang gohala partigori. Mangulu do binain ni parsi hohotna marhapor siyaw. Ayat 5 rap hitaman jaha. Tongon tahe
Pargo Sedo yang go anggo. juga Do bawai di bahen. bahendang marparadian. Di Paruak do butuhana songon parbiguan. Jala songon hamati ado ibana naso ulo mahap. mahap. Di papungu tu ibana saluhut aka bangso. Jala di paluhut ti ibana sudi Di aka marga. Ido sahatna. Martua ma aka na manangihon hata ni debata. Naupiopsa jala na mangulahosa. Amen. Tabigema korsian inanaw mo. Marendita sian buku nomor 424 ayat sada tabatulu. Suarane tuti
Uriana hinalongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Dia ka ari nang tabulus tutugodang do akka pangalusyota. Naso tama maradopon akka dongata. Tarlumubima maradopot Tuhata. Alani marhite unduk dohot serep ni roha. Roh mahita tujolo ni debata. Laho mangido hasisaan ni dosata. Martang yang mahita di bagasar rohat tabi. Ale debata amanamina di Banua Ginjang. Tuhan pargogo na suhatu dosan jala parholong roha. Tuhodo hami mandok mauliate alani holong ni roham namanotong rodi saleleng ni lelengna. Marpamuati maroham marnida sude dosa nami. Jala sesa ma sude pangalosyon nami maradopon hatami. Alani bako ni hajol mon nami. Asi maroham dihami. Jalase sama sude dosa nami dohot pangalosyon nami. Asa taruli hami dihanguluan nasitong. Jala manotong di bagasan holong ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Dokma tunasida songon sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jehovah tung nasolomodo rohaku mida hamatean ni halak parjahati soikon mida hamamulak ni parjahati tumadikon dalan na inian asa mangulu ibana atong say mulak mahamu tumadikon dalan muna akka najahati buasa tung tagonan mati hamu alai pinopar ni Israel asa ngapon ma di debata na di ginjang. Amin. Tapi gema korsian paduan suara narwastu.
Tak puji Tuhan ta marendi ita sian bukan di nomor 104 ayat 1 ayat 2 ditabau pan. Huriani tuhata tabi gema hata ni debata nagabi ruhut dingolu nai baru di bagasan mingguta sadarion ima natar surat di Titus bidutulu ayat 5 songonon ma didok disi dada alani ulauta hati goran umbahin na di palua ibana hita tungsian asini rohana do marhite-hite pandidion pangulahiot tubuh dohot marhite-hite tondi parbadia na paimbaruhoni ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami lahu mangulan nahom bartu hatami amen. Tapi gema korsian amani huriata.
Tapuji Tuhan marendehita sian bukan di nomor 457 ayat 1 ayat 2 tambah 5. Huriani tuhata tahatindakon maha porsiautai songon na hinatindakon nidongata saha porsiaon di portibion rap mandok mahita au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona suatu dosa nama no palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang suabubuhan ido tuhata nama naon na bernit di pangumuman ni Silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang jala tuat tu banuatu rudung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul di siamon ni debata Jahoba manai pargogona suatu dosani disima ibana pe mamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditondi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho dia sesaan ni dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu do sogot daging ni halak nang mate doho dihanguluan na suras suda amen. Tabegema
tikting namasa di tonga-tongani huriata di bagasan minggu. Salom marihita saluhut na manginang. Kabigima titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa minggon. Naparjulo pelaksanaan donor darah dalam rangka turut serta mendukung pelayan kemanusiaan. Sadarion Minggu tanggal 14 Juni 2026 di Patupa Huriata do kegiatan donor darah bekerja sama dohot seksi kesehatan ni Huriata namaringanan di samping kanopi ni Garijata mulai pukul sia manogot rodi pukul 10.30 arian disosoh tuhita ruas ni Huriata asa riamahita madahoti donor darah songon mangurupi akadongata na membutuhkan. Napaduahon kebaktian BKS Perempuan GKPI Wilayah 2 Medan 2 Deli Serdang. Di hari Selasa tanggal 16 Juni 2026 pengurus BKS Perempuan GKPI Wilayah 2 Medan 2 Deli Serdang patupahon kebaktian BKS Perempuan maringanan di GKPI Jemaat Khusus Koserna Jalan Sembada Onom nomor 7 lalu Komplek Koserna Padang Bulan Medan masuk pukul 14 manang pukul 2 arian. Disosohon turuas ni Huriata kaum perempuan GKPI Resort Padang Bulan Sada asa riamahita madohoti kebaktiani. Napatuluhon kegiatan retreat tunas muda GKPI Padang Bulan. Di hari Sabtu sahat rodi hari Minggu tanggal 20 rodi 21 Juni 2026 di Patupa Huriata do retreat tuaka iana kota tunas muda maringanan di Monaco Park Desa Surobaru Sibiru-biru. Jalatongdo disoso tuhita aka natoras ni iana kota tunas muda. Buima tadaptarhon iana kota tu guru-guru sikola minggu ni Huriata lahomadohoti ritriti. Naupaupaton baptisan kudus. Di hari Minggu tanggal 21 Juni 2026 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tuaka danak alani disosohon dihita akan atoras moloadong akayana kota nalau madohoti Padidion Nabadia buima tadaptarhon tu penatua na adong di sektor tabe manang tu kantor sekretariatan ni Huriata. Napalimahon penggalangan dana pengadaan Videotron. Na di hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 nunga di Patupa Huriata penggalangan dana pengadaan Videotron songon menebay fasilitas ni pelayanan ni Huriata. Marhite na mabagihon amplop tuaka ruas na marminggu dohot fasilitas kiris godang na 14.560.277 rupiah. Jalab secara lengkap buima taida rinciannya di harotas tertib acara di Parminggota Sadarion. Saluhutna majelis ni Huriata pasahaton di damang dainang suang soninang ianakon nami mahasiswa maulati godang di siala pangurupia muna anggiat ma ditabay tuhata ak rezeki pasu-pasu jala dileo dihita saluhut na hahipason.
barita na mangihut, barita ni parhepengon ni Huriata, jadwal pertangyangan, persembahan bunga altar, dohot penerimaan siswa-siswi baru ajaran 2026-2027 ni gigap SMA, SMP, GKP Padang Bulan, dohot sektor nama kubasi parminggota manang majakon ruas damar minggu di mingguta minggu tanggal 21 Juni 2026 Bui Mata Ida di harotas tertib acara di parminggota sadarion songonima akatiting namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan saminggon maula tema dihita. Laho manamunamu berita naulis ya Tuhata, marede hitasian buku de nomor 370 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Sai dicap on Yesus akan amar dosai nang nadau nalilupe asal roh tu Yesus sai babo adai tu sudah Wartang yang mahidam dameni di batana sumurung sian saluhut na harohaun imana mangaramuti hati-hati dohut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tang. Amin. Ores madihitan saluhut nam damang dohut dainang na nahunungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus hatani debatang natolohas di tengah-tengah ni para saurantang di minggu napadua hodukon Trinitatis ima natar surat di Galatia bidu 2
ayat 15 sahan di ayat 21 asa hujaha bihita salukut nang tapi hut ma pajahau nodeng halak jahuriya dohami dada pardusa siana keperbigu alayodo huboto hami sian hapor siaun di Yesus Kristus sabingdo dapotan hapitora jolma dada sian ulaun patik dibaheni nang hami gabe porsia di Kristus Yesusi asa dipitori hami sian hapor siaun di Kristusi dada sian ulaun patik aidang dapotan hapitoron nasa namar daging anggo sian ulaun patik alai mulo pardusa terdapot nang hami nanaeng pitor marhiti-hiti Kristus daga besita baidusa do Kristus idisi dauma anggoy ay hupajongjong do diriku pangalausi molo hupauli musay naung hulohay ay nunga mati ang ipatiki hinorkon ni patiki asa mangulu ang di debata rapon Kristus ido ang tarsilang dada ang be na mangului nuaing Kristus do mangulu di bagasanaw ia mangulu piang nuaing di bagasa daging mangulu marhiti-hiti haporsyaun di anak ni debata na magkahulungyaw jala na mangaleho dirina humokopaw daku bulok ko na sinirohan ni debata ay out adong hatiguran marhiti siap patiki magupuma hamamati ni Kristusi idong sahat ni padohani damang duhod day nang nahulungan ibagay sa Tuhan ta Jesus Kristus adorang sota siganti rupi hata ni Tuhan nagabi jaminta di tonga-tonga ni minggutan sa daryon jumulo sa hali ujaha sa daturpuk naung somal tabigi nahuhaposi buhay mangurupi hita itor mangalapati nanido ni turpuk naung tajahanak kineng ima natar surat di Rom biddu tulu ayat napa 20 tulu hod 24 didok songonon aidang adong ibarni tung saluhudo nasida mardusa jalang dapot pujion di debata nasida gabi pitori do nasida dalam basa-basa binanya sini rohana inorohon di panubusion na di bagasan Kristus Yesus buasa pula ikot tabonai panigaton ni turpukon marhiti-hitihon turpuk Rom biddu tulu ayat 20 sah 24 nak kening tentu sahaling asa diukap jong pamikiryota dohot hadiryota taringot tu ise do hitang jala songod dia do hitang dia dupan ni debata na parjulu sahali na taida siya turpuki dipaingot tita dangadong jolmaon na sumardusa jala dangadong jolmaon nabui malua alani dirina tung alani asiasi do ima panubuson ni Kristus Jesus laos marhite-hite turpukon idon waing nagabi persualan manang partok tangan namasa di Huria Galatia hobar tuturpuk taon molotan jaha di Huria di Galatia o di surat Galatia biduduon ayat 10 sada 1 ayat 10 takas marisibui ta siganti padohan manang bui tapay pangaripunan na hira-hira adong persoalan adong sada karakter na ikut dipature do petong di si Petrus atik penaung porseya ibana di debata atik penaung dijakon ibana Kristus di tengah-tengah ni ngulunang adong dope parange di si Petrus naolong hadu guarna tahe say palua hodiri manang
dan mampu masuk ke dalam resolusi konflik guarna. Dia mai dung berberita nauli si Petrus gudang maka halak Junani, halak gurik naung majalu Yesus. Alani mulai masih Petruson marasaur dot halak gurikon dung gudang parasaurani alai gumudang dobi halak Yahudi. Ala gumudang dobi halak Yahudi songon sa halak Yahudi bana gabe Roma si Petruson hera ditinggalkan di paholang madirina tabereng dia 12 ay saleleng rono piak kana sinuru ni si Jakobus ramangat dohot ibana dohot akka perbigung alai dung rona sida di pasuru do dirina jala di paholang sian biarna mida akka dongan nasihat Yahudi. Nah patar taida asalaus onan non berangkat manang onan non napaborhato pangatu siyotai taringot tu hatigoran di partigor manang gabe di pittori Kristus kita gabe partigor alani asini roha. Na taida nakining molo taida do sada pakubasion ni si Petrus na mulai sian jongjong huria tau 33 dung roto di Purbadia sekitar tahun 2022 mai maka jongjong ma huriai hola marjamita ibana itu ranong 20.000 halak na peubahon roha manjalo Kristus. Jala di dok Yesus do ale Petrus hodo batu mamak. Di bagasa koma di pajongjong huria. Nah damang do dainang na golongan aharo na neng taida marahite-hite turpukon. Nang penang ditada si Petrus Yesus, nang penang di jakon Yesus, nang pe naung disongkopito di Purbadia ibana. Adong do partikian na habe. Gabe say hira namukal tugijang hagaliyon ni pardagingon na ima dangolo ibana berkonflik molo gabe sauri ibana dohot halak gurik. Mabiyar ibana molo naik katidak kononna asaunak pola gabe patiki suha-suha ni haluaon. Manang dalag kaluaon di tonga-tonga ni halak na porsia. Mau nan non ibana dihasuguhun halak Yahudi. Nah karakter on jujud doon pangalahon muncul manang jujud do pangalahon ruar di tonga-tonga ni guduta. Si pata tiamang kainang tabo toro hasit tonga ni kan. Alai ala humudang naso maboto hasit tongani jala gumurang na marsuara majua hasit tongani gabi si pata tapahulang dirita dak katigdakkon natikosi ima makana halak bata madok si suguro madok natikos nah hira-hira songoni dong namasan waing di tonga-tonga ning uluta jupa begitu asa marhite-hite tirpukon boima ta buat pangaripunan na sian pangalaho ni si Petruson molo jolma hape naung di bagasan Kristusi dang naso gabe olo madabu dang nagabe so olo tertuk-tuk. Alai molo madabu, alai molo tertuk-tuk. Di sima Yesus manugu. Asa molo tertuk-tuk kita ditogu Yesus. Dohono tama jongjong piau dangalani diriku. Alai alani tangan ni Yesus do na manugong aw. Dan amang doon nang golongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tayo na mamusay di bagasan turbukon pangatusion adong namar husor di tonga-tonga ning ulo ning hurian adong di galantia mardopakon haporosyaon di bagasan Kristus. Ito makana taida partok tangan naung gudang amasa di Huria Galation na pinatupang di tonga-tonga ni antara namar sitaitan at masitaitan ma halak Yahudi dohot halak gorik. Di pangatusion ni halak Yahudi sa sitong na sala mga rusi do, sala mamahami, sala mga tusi, sala marpikir taringo tuhatan ni debata.
Siap bonanang pe di pajuun ni bangsa Israel. Dada asa hola bangsa Israel na malua. Dada hola na asa bangsa Israel na dapotan hanguluan. Dada hola na sa Yahudi na dapotak kaluaw ni. Alay, ala, dang dilapatin na sida pajuun ni dibata, gabi di tagam rohana do, hola bangsa Yahudi do na patut, sia-sian manang nadapot haluaon siya dibata. Ino makana, ubahin na, ruar di nasida pangatusion, molo di zaman noengo di dok, pikiran-pikiran na so mga loas bangso na asing, gabi parsidohot di haluaw ni. Pikiran-pikiran na eksklusif, dang inklusif na sida marpikir, tu haluaw ni. Alam nito naman dohot day nang, tayo na turpukon na kining, adong do dinasida pamikirion, ikot jolo Yahudi do, asa dapotan haluaon. Molo pinang di jalo Jesus, ikon gabe Yahudi do musa ibana. Marhite-hite, mangihuton adat ni Yahudiyon. Imana ni guaran proselit Yahudi. Mangihuton adat ni Yahudiyon na parjolo na paling menonjol manang naunggudang ditekan manang diodolhon diada ni Yahudiyon ni ima taringo tu parsumaton. Alani ima lo naing gabi malua di bagasan Kristus, manang malua ibana, manang dapat kaluaw ni ibana, dipikirin na sila do, ikot jolo marsunat, ala ikot jolo bangso ni debatado, ay bangso ni debatado na dapat kaluaw, ima Yahudi. Ito dipikirin na sila, ito makana diodolhonon, ikot di sunat do. Asa dapotan haluaw. Amang inang na holongan di bagasa Tuhan ta Jesus Kristus rumang nasongonon rupa pangalahon nasongonon rupa tongdo pe jumpa di masa partikian waingon alai di rumang na marasing. Artinya pikiran ni adong dope alai rumang na bui songon asing. Isarana songonon. Mula adong joloma naneng gabe Kristen. Adong masa da parumain. Misalkan manang na adong manak kon di Huriata dialak ma buru sileban. Gabe tu ugamu Kristen maun asapida. Adong do proselit manang adat. Nakadang gabe tabain gabi suka-suka ni haporsiaw. Di dia may manginang. Aso isukun, ngatutui jalo, Kristusi. Uban na gabi Kristen, ibana olo ibana terdidi di bagasat Tuhan ni. Dangi suku-sukun na. Alay suku-sukun ni natoro pahado. Ngayan lang, jagal baby. Kata may do gabi, sada ukuran laho manuhati haporsiyaw ni Jolo manang majakon Kristus. Apalagi nga masuk mo siya ngatar pasu-pasu itu anon dohot gabi pardihutan ni yanak kota. Akhirnya tubuh mo siya suku-sukun. Ay dang to huro beray ba. Anon hubering holan. Ado gorna holan songon na posa parang ulun na tadi konon na doray. Buasa ang gututuno Kristen ni pasti doon lakon na jagal baby. Nahon tabay doon sa herao mas wasuha na. Masa ukuran buasa gabi ukuran ni na majalo Kristus mangalang juhuk na maramiak-miak. Atong sarupa do hita, do Yahudiyon ni. Molosongon ni do tapiakon, hadiriyon ni haporsiyaw ni. Ay hala Yahudi piadong do hata, si panganon na ramud dohot, nasoramun. Jala molo di pangan na ramuni, totu sahali. Ba, dang anak ni dibatay, idong molo di Yahudi. Dang jolman na porsiyaw ni. Alanita main may, gabe suhat-suhat si pata di nguluta alani damang dohot dainang
Dangi. Alai kodoho do hita si pangurupi dinasida majalo Kristus dangalan si panganon. Alai parbueni ngoluna mapatuduhon naung di jalo ibana Kristus manang dang. Ido makana ridok di Yakobus 2 ayat 10 bitui ay hapor siyaw nipi songonido doson na mati do hadirion na molo suadong parulahon na parbuena do patuduhok kapor siyaw ning dada si panganon na dada parabiton na dada hasomalan na dada adat na alani naman do day nang nainahulungan tayo da mamusay di baga sa turpukon parsuulon na sida partok tangan na siday dirok si Paulus matu halak Jahudi na adong di Huria Galatia dirok iba nama halak Jahudi hiad dohami dada pardosa siya nakaparbigo dang namadok si Paulus dang nasumardosa o dang imkasunom alanan yang pinaingon ni si Paulus halak Jahudi hiad dohami molo hamu Jahudi hami be Jahudi do ano taida apalagi masay gomos dirdohol si Paulus. Di dokibana do pe mustedis on di ayat 15 dada pardusa siya nakaparbigo. Artina molo dirajumi hamuna pardusa do jolma naso Jahudi ya hami pe songonido. Artinya dang nama dokon na sumardusa hami molo ido dipikiri hamuna atong dipikiramu nay hami pesong na pinikiramu nay yadui. Na damang doh day nang nahulungan tayo na mamuse padohan ni di surat ni si Paulus tu Huria Filipi bidutolu ayat na paupaton di do samonom. Adong donian nang diaw si pangasahonon di daging. Ay molo diri pudeba adong si pangasahonon na di pardagingon lamaw manian na parjule do kibana tarsunat diari parwaluhod doaw na sunat di hata ibana muse di ayat di maduut muse padohan na di dok na siya bangso Israel marga Benjamin halak Hebir bangso Israel marga Benjamin halak Hebir tubuh ni halak Hebir halak Parisi artinya menguasai Taurat. Iboto ibana do Taurat anang patikos di siula patik do ibana. Jalan di dok musay di bagasan ng bason garang do rohak ku mangalele huriay so hasurahan di hati goran na siap patik. Ala dia ipapitukon di dok ibana. Ala nang parutungan diyaw harugian do hujuzur ala ni Kristus. Saluhudo tahe huetong harugian tumibakon hamuliaon ni panadaw di Kristus Jesus tuhaki ay ibana husyakon saluhut ala ibana husyakon saluhut nai jala orbuk doy huetong asahuomo Kristus maka Taurat itu prestasi ni ibana sebagai Yahudi songo halak Parise adong jabatan di Jahudion dung ditanda Kristus harugiat doi dia tong ibana harugiat doa kapatik na niulahon nai dihilala ibana ala niyaha ala di peakon ibana patiki gabe haluaon ilo mana ni do si Paulus muse molo tajaan non di Efesus bidu na paduahon ayat 21 siang ay dada alani patik ubay na jupang haluaw ni. Alay alani asini roha do. Si lehon-lehon ni debatadoy dalat tu haluaon. Dangala ni gugo asaurang adong na mamuzi diri. Nadamang doho denang na nahulungan tabereng mapadohan ni Muse tasiganti may padohan ni si Paulus dito nga to nga ni Jamitat Town. Didok manakining haluaon dada ala ni patik. Atto nga hado patiki. Kan gabi suku-suku do di hita. Anggorang ala ni patik haluaon atong tuwa hado patiki. Marlapat do pe ay tuwa hado jahaw tay. Makana mulo di jahay di bahid do mulo tajaha aged data patik manang
tudu-tudu ningulu nai baru. Berarti manugu kita, parorotok kita, asa mangulu tu bagasan hai baruon di bagasa Kristus. Dang patiki napaluahon. Alay buhay madohonot tabagar ahon patikon bahasa mata madokon hadang alay anong do pinatumikos ra naubagas pangatusyon na parik. Patikom managabi parik ni hita asa taboto ola ni dia do dalan si dalanata unang adong nalubi jala unang adong naruar siap pariki. Alana molo didok di bagasa Kristus kita, songon na di parik do kita. Iboto ala amang do pinang parik kan? Akan natutuh yakin nau, di boto do hata parik kate. Molo arong hutan na julu, arong do parik makaliangi hutay. Alani ido namang do hoday nang di parikon madibatasi sudi. Di sodo di papungu sudi. Alani ido namang do hoday nang unang adong naruar niya siap parikon. Na di parikido ido ahado gorna na puna hutay. Nadohot di hutay. Manang pangisi ni hutay. Maka ahon na kining patikon songo parik di hita makadangi hita mamagari ngoluta unang gabi taripar tudosa. Jadi marhite-hite patik gabi taboto ma dia dudosa dia do hasitonga, dia do nasusitong. Marhite-hite patiki. Alani ido buhay matadokon na kining mulo di bahasa Indonesia didok ma patikon penuntun manang pedagogis. Mengajarkan kita mengenal dosa atau tidak. Nah namang doho denang na naholongan, taida may muse, maka gabe muncul mamuse suku-sukun di tonga-tonga ni ngoluta, atong Jesusina mangarok soho patik do manang pasikopon. Jesus mandok ayaw ro tu portibion. Dada na mangalohay patiki alay na pasikopod do. Yesus menyempurnakan hukum Taurat. Alani kesempurnaan na di ibadah sa diri ma. Asa naneng nido ni Jesus dang tu patiki pusok ni haporosyaon. Ikut tu Kristus do asa dapotan haluaw. Damang doho denang na hulungan di bagasa tu hata Jesus Kristus. Taida mamuse panigaton nai di bagasa turpukon dung ta siga tinakining nanidok ni debat si Paulus marhite-hite turpukon. Didok mamuse alayodo na huboto hami sian haporosyaw di Jesus Kristus sabing dapotan hapitoro jolo madada si ulahon patik, dada sian ulahon patik, dibaheni nang kami gabe porsia di Kristus Jesus, asa di Victoria hami sian haporsiaon di Kristusi. Buasa dang boy jolma, malua alani patik. Hira-hira, buasa dang boy jolma malua alani patikon. Mulut ajaha, di Matius 5 ayat 40 didok di bahasa Indonesia songonon. Karena itu haruslah kamu sempurna sama seperti Bapamu yang di surga adalah sempurna. Iko sikop mahamu sohasurahan songon namamu dan dari bandua gejangi di bagasan hasitongan sikop begitu. Nah damang doho dainang mulo ta ain muse pangatusioni adong dope muse saya dapat dohan di tonga-tonga ni hata ni debata madok ikon sikop do patiki ulahonon di pakatayon ni Jesus di buku Lukas adong do didok Jesus songonon hatana umura do mangaroksohon langit do hotano daripada mangago sada sian patiki. Nah asabuta takut begitu. Umura do mangaroksohon langit do hotano sian mangago manang manesa mabolokon sada sian patiki. Aharon neng tatakub di son. Nanidok ni Jesus sono. Sada siap patiki dang diulahon mago masudi akan niulay.
Adong 610 patik. Dang 10 natajahon, si 10 patik na 10 dang. Alay arong 610 patik, 610 pasal, sada pidang taula, maka 612 batal. Artinya, kalau cadanay nama, naso taulahon, alay siya no, nang pinangungumurang na taulahon ni, batal doon. Isarana, rasudi hita ngayamat dapat pendidikan pangatusion siyan pangajarion ni EE, Evangelism Exploitation. Nah, di dok nasida sangonon digabaran neng. At tarsongon na patupahon adonan ni kuwe. Molo adong jol mana pature kuwe dipot sama walu tolor misalkan. Ikon walu tolor tu sada bodu misalkan. Lalu dipot sama sape napa pituhon. Hape ro napa waluhon dipot ca tolorong napa waluhon on ngadi adon kuyon dipot ca napa waluhon busuk. Hira-hira gagal do kuyon. Gagal kan begitu. Herasongon ini mah pangatusyon. Maka molo adong sada naso taulahon 612 batal. Itu makanan dok, karena itu kamu harus sempurna. Alani itu dang adong jolma nama dua alani patik. Ai dang adong jolma nasikop mangulahon patiki. Itu makana ra amanginang tarurupi hita molo pe huajak kamu marede marhiti-hiti jami taon. Unang maju terganggu kamu ate, setungir po kamu no, parita karismatik, hon na marede, inamo no tuaw. Begitu kamu jo, tabereng jo buku edeta nomor 174 ayat na patuluhon. Sada 74 ayat na patuluhon, bodo ratay dehon nang sodong musik misalkan, bodo tau dutiet dehon gitu. Sada 74 ayat na patuluhon. Kira-kira bodo taida dis padohan nai didok para dosaho didok roha nasotama bedohot dang pola lani dosa umban sudan bongon ai deungan sa dodo sami digarar Tuhan nangsai dodong sami perdosa ho didok roham nasotama be kan odo sering persoalat ta perdosa lusiano tamabi tuhara jawaban wagijang anggudi ngoluna tabotor hatakkangon niya mataon nazukat doon tamaon tuhara jawaban wagijang tunarokko doraon hape dang taboto ditopo tibana dudusana di ujung dingolunai tu debata natumopay bana di situ nak kening unang taripu alani pabahenata jadi dang alani pabahenata ubay natamahita para sidohot di harajauban wagijang alani asiniro kado tangarong natapangasahon so nakining naong taulak ko madokon dangarong nasikop mangulahon patik hari si Petrus naok sinonggupan nito di Purbadia tong tartuktuk di bagasan nguluna apalagi hau kita sudah kita dakya buy sikop mangula ulahoni. Nadamang dohod day nang tayo na mamusing. Songo dia do pamikriyon si Petrus, si Paulus, taringo tung odolan ni jamita taon na madokon, dibenarkan oleh karena iman, gabe partigor ala ni hapor siyaw. Songo dia do
gabe partikor hita manang dipitori gabe partikor hita dibenarkan alani haporsiau. Tentu sahali gabe sunggul-sunggul dui di tongah-tongah di nguluta marhite-hite turpuk naung tajahanak kenenganing. Taida mamuse hata dibenarkan manang dipitori manang gabe partikor hita dada alani dirita alai alani debatado natuat taro manopotita gabe dileo tuhita asini rohai gabe marhasitongan mahita dia dupan ni Jehovah. Alani do damang dohot dainang taida mamuse dohan ni si Pauluson di padumu dohot hatani debata na sinuraton na di Huria Korintus sada Korintus bidonom ayat 20 ayat 7 didok di bagasa turpuki songonon ay nunga ditobus hamu marhite-hite mudarna. Bahasa Indonesia, kamu telah dibeli dengan harga yang lunas dibayar. Karena itu muliakanlah Allah dengan tubuhmu. Karena itu jangan kamu menjadi hamba manusia. Jadi di pandangan si Paulus, hitaon namar dosaon ima na pinarhatuban. Jadi adong do yang si Pauluson pangatusionon aladong do pinajulu budaya manang hasomalan parhatubanon. Adong tuan adong hidup somang, adong anak somang. Nah, taida ma di bagasa turpukon molo di bahasa di tradisi manang di hasomalan ni halak gorik hati hai nang halak Yahudi hatuban ni ikon uduk do tutuan na. Jalalomoni hatuban ni do mangulahon manang naaha manuru manang naaha siulahonon ni hatuban ni. Alani ido didok di bagasan turpuki molo hatobat do hita di pardosaw ni di parhatobat dosa mahita berarti gabi uduk na mahita tu parhatoban ni dosa dohot sibulisi gabi ulaw ni sibulisi nama naung gudang taula molo nang tajalo Kristus di tonga-tonga ni nguluta ay mangararati do dosay hatop do mangararati di tonga-tonga ni nguluta. Molo istilah nuaing songon virus don cepat menyambar di tengah-tengah ni ngolutong. Alani do damang dohot dainang dibereng si Paulus do pangatusioni di tengah-tengah ni hasomalan ni Yahudi dohot junani hati hai. Di dokibana ma turpukon nunga lunas hamu digarar Jesus marhite-hite mudarna. Alani ido dipapidda Jesus mahita sian hatuban ni dosa, gawe hatuban ni debata. Nah mari kita lihat on, molo marhuaso do duk somangna imah dosa inak kening doho sibulisi di tengah-tengah di nguluta, molo pardosa do hita sibulis mana mamareta di tengah-tengah di nguluta. Alani itu digarar Jesus mon, molo najulu ikut digarar do sada budak asa bui bebas. Alani dituhur Jesus mahita marhite-hite mudarna alana mata 25 mata mudar do mudar maka Yesus harus membayar dengan darah alani ini dibuat mahita sian parhatubanon ni simboliso dipapidda ma tu Jesus alai nau marga di hita dada soal gabi hatuban ni Jesus nau marga alai nau marga gabi anak mata hita di Jesus di debata dakulan sebatas gabi hatuban di Jesus gabi anak mata hita di debata. Alani di paido masya kita molonunga di pitori hita gabi partigor dia dupan di debata. Alani haporsiau jika orang yang sudah menerima Yesus sebagai Kristus itu dibenarkan oleh karena iman kepada Kristus gabi tarida mai di tonga-tonga ninguluna gabi sude ulona marhatopoton Kristus ma. Nah kini kan molo hatuban ahadi surutuan na ima diulahon. Tadda-taddana naung ditubus Kristus ita ulaw ni Kristus ma nataula di tonga-tonga ni ngoduta. Gabi mana muncul gitu.
Itu makanya di ayat 20 ita sangat-sangat konsen. Di ayat 20 ita tajaha stokin na manginang ujaha di kita di ayat 20. Dada au na mangului nuaing Kristus do na mangulu diau di bagasan au. Ia mangulu piau nuaing di bagasan daging, mangulu marhiti-hiti haporsiaw di anak ni debata na magkahulongyaw jalan na mangaliho dirina humoko pao. Gabi muncul masada hasomalan dohot bakko ni paranguluan ng haporsiaw di halak na porsiaw mandok dangaw be na mangului alay Kristus do na mangulu di bagasan aw. Bahasa na lebih sederhana tapak keri dok. Gabi Kristus manamanguluhon ngulukko. Jadi ahanahu ulaon ikut julusukunok kudo Kristus. Kobar tulong mo ni rohana do manangdang. Dangaw be na mengendalikan ngulukon alay Kristus do. Alani halak naung partigor, halak naung majalo asini roha ni Kristus. Gabi idot tama di tonga-tonga ni nguluna. Dang be mana mangulu laho patupahon manang mangului dirina alay mangului Kristus nama. Kita kan gurang dobe kita mangului dirita. Kita hidup memenuhi keinginan kita. Tapi ketika kita dibenarkan dalam Kristus, kita harus berubah, pindah. Kita harus hidup untuk memenuhi keinginan Kristus. Lomoni rohani debatai nama, naikon ulau ni debatai nama, rumang ni Kristusi nama, naikon ruar, siatonga-tonga ni ngulutang. Nadamang dohot dainang na hulungan di bagasa Tuhan ta Jesus Kristus. Atong buhay mahita mo si Taida songo dia do haporsiaw ni manang rumang ni haporsiaw ni dipahami manang dia tusi si Paulus di tonga-tonga ni turputon. Ilo nakining gabi partigor ala ni haporsiaw di bagasan Kristus. Haporsiaw dipakai si Paulus dohot hata pistis di turpukon. Nabuy talapati dohot hata haporsiaon dohot hasatiyaon ng panguluyon. Natuluon dang buy disirang. Molo tutuhita na porsia pasti do satia. Molo tutuhita na porsia pasti do manguloy. Daksipat jua. Naon sada na pinasahan ni si Paulus ala ni iha porsiaot tay dada holat di pamangan. Dada holat di hata alay iko sahat do tu parulaon manang tubakko ni ngulu sigano pare. Membuat itu menjadi habit. Iman kita menjadi habit di tonga-tonga ni ngulutong. Naramang do dainang taida mamuse haporsiaw ni nakining didok ni son atong di dia do taida pardumuan na haporsiawon pabahenan manang parulaon dohot haluaon. Alanido taida marhite-hite turpu ko damang dohod dainang hata pistis nakining iman kepercayaan kesetiaan kepada Kristus ido mabay kita malua ala na porosea do hita uban na mangulahot siulaw ni ala na porosea do hita uban na taulahon dang ala ni ido parbuan ni haporosea do parulaw ni molohu ulan na dinggan parbuan ni haporsiaw kudoy. Dada alana huulan na dinggan gabi ima mabaynaw malua daw. Alay parulaw kido parbuan ni haporsiaw ku patuduhon naung malua aw di ban Kristus. Orang yang diselamatkan keselamatan itu bukan karena kita melakukan perbuatan baik, namun ciri daripada orang yang diselamatkan itu adalah imannya mendorong dia untuk berbuat baik. Ima na paling mendekati boy taidang di bagasan turpukon. Alanido di Jesus may marhiti-hiti Johannes 5 ayat 5 di Jesus aidang tarulahamu agiaha iya so mardonganaw. Daktarulah hamu agi aha sumardonganaw. Alani ido bang do dainang ikon na tajalo do Kristus di tonga-tonga ni nguluta malua mahita
jala tang tudu-tudu ni jolo manaung malua hita, ima ulaw na dinggan. Otomatis doy. Jadi dang ulan na dinggan asa malua. Alay ala jolo manaung tinubus ni Kristus nang maluay duaw, ubayan na uula na dinggan. Manutup mungkin sada ilustrasi na buhi taangkat hira-hira songonon ma partording ni ulaw ni Kristus paluahok kita di baga sa kaporsyaw. Na naparjulo na tayda adong masada tayda noaing sudido rahita manada atsimun ate. Atsimun Jipang. Dang atsimun singa ngaton manang natimun ya Jipang do gitu. Molo di hutan nami di sepahutar, jalakan natutuan na julo tikisolak kurupi at simulo di tiga kon, ay na julo paling kolan alangon on dibuat isuan paling kolan sebatas alangon dang nalaku gadison on, noaing kolakku di gadison, alahita pe ngasa tu hitaw nakka at simun law panganon mabain lopan. Na alay di namanuan at simunon, somal na di halak batak so di hutan namian, di piakod doon di toruni. Hau, hau na dong jonok tujabu misalkan. Apo kak do, manang na asom do, man na dong lisi jonok hau, tutong-atong ani panuanan na. Di pihak ko may ditoru. Dung di pihak ko ditoru amang inang, buasa adong pamikirion di pihak ko ditoru. Asa adong pajakitan niat simunon. Gabi majakit mo tukijang, jala marga tunga maperbuin buhay may daw sa toro tinggal mabuati perbuin may ba molo rikot persaulihonon manang pakyong. Alay naman doon day nang molo ta pareso at simunon pareso hamucho bujo ta review pengalaman niya ka natutua nadong natutua di sona sa buhay dapot tubu mat simunon tubu apokato nga perjulo tubu apokat alay tubu at simunon Roma simunon dililiti do adoray mangaliliti do bulung naon mangaliliti apokaton. Dung dililiti hana terjadi. Lembagak apokati. Itu kan? Lemu belaga-belaga perbuina. Puasa ay lemborno tanoi. Gabi borno matong tanoi lembab akhirna dangadong kekeringan di apokaton. Dengga may mana merpabui belaga-belaga maperbuina. Atar songoni mancol mana mangulah dosa. Molo hoti-hoti depi dosa ita ulahon. Sesongon namuk do hita mangulahoni. Heran na marpabui repi daon makana gudang do solma nang penong diulah do sa setong do piolo marpabui mangaliat tu gereja mangurupi na pugos aletong diulah dosay begitu kira-kira songoni doon mangaliliti mamulay nangit at simunon. Dung dililiti at simunon sahat utong-atonga tong dapi marpabui alalom met. Dungi sahat mamuse ngatolu paropa be at simunon dililiti lambar huni mabulung nga. Kan lambar huni. Ala ni ilam gudang do sa diulahon, lambar huni do, paranguluta, lamelos begitu. Lamu suarong pakirimon. Ala ni do, lam gudang mo si tabataon, hukup ya cimunom ma, apo kato. Akhirna mati do apo kati. Ala niya ha, dangadong be fotosintetis do apo katon. Alay buhian do dang mati apo katon. Cara na buah dita bana pun apo katima ima urak niat cimuni mangulu ma at cimuni mate ma mangulu ma apo kati mate mat cimun alani ino hirasongoni do hapor siauta marado pod debata alani ino malo tapasahat dirita tu debata gabe Roma debata akadusa-dusa nang taulahoni tapasahat dirita tu Tuhani digotapi debata may di payas di batamay marhite-hite mudarna iro makanan kini ngedetay nang say dudu sami digarar Tuhan Yesus. Nang say dudu sami digarar Tuhan Yesus. Alani iro nakining ido makana haluaw ni dangalani dirita ay mangalili dudu say torus ditong atongan ning uluton. Alay alani Kristus gabi yas madusa isyak kita gabi parjabar mahita di hangguluan sa liling na. Alani sutung mataripu alani guguta. Jala cenderung jolma na mamikiri alani guguna do uban na maluay bana
imana cenderung banguhumi-humi mardopakon donganna. Merasa mahita ubadia sia dongata. Merasa mahita usangap sian dongata. Alay jolma nama nada Jesus di tongah-tongah nguluna di dokma. Pardusa doa Tuhan. Nata mau humod doa. Alay mauliate ma nunga di pitore hoang ditubusoaw marhiti-hiti mudarmu asa parjabaraw di hanguluan saliling-nililing na. Amen. Martangya kita. Mauliate Tuhan di bagasan tikyon. Alani ang sidot olong ni Roham dituguhuro kami manada kapor siyaw na pulin di bagasan Kristus. Asa unang be songon rumang ni Haja Hudion na diturpukon. Pamikiriyon nami taringo tu hapor siyaw ni na marumakon akapardagingon. Alay na marumakot tod dito. Alay di paingot todo kami. Pabuwa nang ditubos ho kami. Gabi parjambar di hanguluan sa liling-liling nang. Tarida may siya perbuwi di ngulo nami. Ay ito patuduhon. Naukot kami Kristusi. Di tonga-tonga ni ngulo nami. Jala mulununga ho kami Kristus. Toho matutu. Marpabuwi ho nakanading gamahami. Di tonga-tonga ni ngulo nami. Alani tagamod dong. Songon si Petrus kami. Nasipatang olo madabong. Tartugtuk. Jala olo tartay tudusay. Alani hupapos kami rohan nami Tuhan. Tangam mo na ba diyayma. Na palua ho kami duhot mudarmima na mangurasi kami. Asa di salugut na akan na humurangi. Gabi di pasikop de batang ulo nami marhiti-hiti Kristus. Asa tuktong kami marhaluaon jala marhasonangan. Atong di bagasan o bason parguguy masaluhut na ruas ni Huryam. Asa radi kami madjakon Kristusi. Radi kami diuluhon. Jala ditugu Jesus. Tuhang uluan saliling-nilileng na. Amen. Maredehita.
Tani di batam nagabiujahan di kita di napat sahatun pilihan imana tersurat di Psalmen bidu 50 ayat 10 siang di dok. Akapelian tu di bata imato di nama gupu tongod rohan nama gupu duhot na bujuk dang ditulakon roham ali di bata. Ido sahat na tapat sahat ma piliata. Mahita jongjong. Pasahat ma piliata tua dupan di batang martangi yang mahitang. Ali di bata aman nami na di banwa gijang di parhato pod rohan nami doon siya nuduk ni rohan nami hodo mualinang sa uli bangsa na mauliutus. Di son hupas atami do pilihan hamalition nami tuho. Sa jalo jala pasupaso mapilihan nami yon asa gabidanan panidangiyon para sauran dohot ulaon as ni roha di huriamon. Bay mangguru nami gabi pilihan na hobar tulomo ni roham. Jala parsiduhot parrohon haran jaunmu, holong hasitongan dohot hadamionmu di sadok pertibion. Buhay maruhan nami marhidi-hidi todim, asa say tugtong madug mauliati tuho, ibagasan kuar ni anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namo ratutu Iba na
Ale ama namin na di banwa gijang, say pinurbadia maguarmo. Say rumah haranjon, say saut malamone roham di monotungon sungunan di banwa gijang. Lehon badi hami sadarion hanguluan siapari. Sesa marusa nami sungon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hot una puna aracha Na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan de bata mata jala mulak mahamu di bagansan daming. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de bata mahamu. Di sodako Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan de bata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaur rohom madamena tutodi munabing. Ah